Hola amigos, ¿cómo están? Mi nombre es José Javier May Chan. Este video se lo dedico a todas las personas que me siguen en mi canal de YouTube. No les quito mucho su tiempo porque es tan valioso. Y bueno, vamos a comenzar algunas preguntas que tú puedes realizar en la calle, en el lugar de trabajo, en la casa. Así que vamos a comenzar. Ba'ax ka beetik? Ba'ax ka beetik? ¿Qué haces? Ba'ax ka beetik? ¿Qué haces? Máax le máako'? Máax le máako'? ¿Quién es esa persona? Tu'ux kaja'anech? Tu'ux kaja'anech? ¿Dónde vives? Bix a wanil? Bix a wanil o bix yanikech? ¿Cómo estás? Bajux ta manaj le kaaxo'? Bajux ta manaj le kaaxo'? ¿Cuánto te costó esa gallina? Kux teech, bix a k'aaba'? Kux teech, bix a k'aaba'? ¿Y tú cómo te llamas? Buka'aj síis ta wuk'aj? Buka'aj síis ta wuk'aj? ¿Cuántos refrescos tomaste? Bajux le tsimino'? ¿Cuánto costó ese caballo? Buka'aj taak'in yaan teech? Buka'aj taak'in yaan teech? ¿Cuánto dinero tienes? Tu'ux ka meyaj? Tu'ux ka meyaj? ¿Dónde trabajas? Bix u k'aaba' a watan? Bix u k'aaba' a watan? ¿Cómo se llama tu esposa? Bix u k'aaba' a wíicham? ¿Cómo se llama tu esposo? Jaytúul paalal yaan teech? Jaytúul paalal yaan teech? ¿Cuántos niños tienes? Bix u k'aaba' a yuum? Bix u k'aaba' a yuum? ¿Cómo se llama tu padre? Bix u k'aaba' a yuum? ¿Cómo se llama tu padre? Bix u k'aaba' a na'? Bix u k'aaba' a na'? ¿Cómo se llama tu madre? Amigos, ahí tienen algunas preguntas. Espero que les guste. Compártanlo con sus compañeros, porque esta es la manera de cómo ustedes pueden aprender rápido. Muy sencillo. Así que si les gusta este canal, se los pido de todo corazón que lo difundan a todas las personas que tienes registrado en tu página de Facebook. Ahí lo tienen, les mando muchos saludos. Nos vemos pronto.